19er lor bann senn MBC. Madam, misie, bonswar, bienveni dan nou zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Electronic Reporting System, se enn nouvo dispozitif ki pe vini pou permet fer enn meyer kontrol de bann aktivite lapes dan lazonn exkliziv Moris. Ena louvertir bann asiz lor laresers ek inovasion, sa pou permet kree bann dokiman esansiel kouma pou servi laresers pou amelior nou lavi toulezour. Demin pou ena diskour program ki enimer bann proze devlopman dan pei, ena tou enn seremoni ki akonpagn sa evennman la. Deor dan Kaliforni, gro dife finn rekoumanse. Mersi pou ou fidelite. Nou al dan Albion, kot pou ena enn nouvo dispozitif ki pou operasionel prosennman pou permet enn meyer kontrol de bann aktivite lapes dan lazonn exkliziv Moris. Sa apel Electronic Reporting System. Se enn proze finanse par Linion Eropeenn pou permet an similtane enn evaliasion ki pli presi de bann stok ek enn zestion dirab ek efikas de bann resours marinn. E zisteman, ti ena enn deklarasion ki finn fer par Juno, minis Fabrice David, gramatin pandan enn vizit dan sant lapes dan Albion, an konpagni enn delegasion Linion Eropeenn. Madvi Jagarnath. Get all this information, we input it in this sheet, and then every day we check our AIS data to see if they are matching. If ever they Nou dan sant sirveyans bann lapes dan Albion. Bann manb enn delegasion Linion Eropeenn ek Junior Minister Fabrice David, zot la pou pran konesans d'enn nouvo dispozitif ki pou operasionel biento. Nou pe koz lor Electronic Reporting System. We can geolocalize every fishing vessel. Is that correct? And they give us all the details about the VMS, and then we input it on the system for So lobzektif, se konbat lapes ilegal dan delo teritorial Moris atraver enn kontrol pli pouse konsernan bann aktivite de bann bato de pes dan zonn ekonomik exkliziv de Moris. E dan le semenn, dan le mwa a venir, nou pe inplimant sa nouvo sistem kot tou bann bato de pes ki pe lapes avek enn lisans ki done par nou minister, zot pou retrouv zot dan lobligasion de report electronically tou le catch ki zot pe fer an haute mer. Tou bann pwason ki zot pe lapes, zot pou bizin swiv sa e rant le done a distans. E isi dan nou sant de resers isi e de swivi, de monitoring a Albion, nou pou gagn in real time tou bann done e biensir nou pou cross-check kan bann la ariv a Port-Louis. We are very impressed, I have to say, by the work that is being done here. Nou bien inpresione par travay ki pe fer isi. Nou soutenir plennman Moris dan so bann zefor pou devlop lekonomi ble, pou ogmant prodiksion lapes ek pou lit kont lapes ilegal. And to fight against illegal fishing. Delegasion finn osi vizit lezot linite kouma akwakiltir, kot isi Linion Eropeenn pe finans elvaz krevet dlo dous a lintansion bann elver lokal. Nou koz aster la bann asiz lor laresers ek linovasion ki pe fer pandan bann de zour dan Caudan Arts Centre, bann akademisien, lindistri ek osi ena bann lisans lor bann solision inovatris dan plizier sekter e osi sa pou permet kree sirtou bann dokiman esansiel ki pou servi kouma enn gid pou National Roadmap ek amelior lavi. Nou get reportaz Dasa Apalasomi. E si nou ti kapav explwat pli bien bann done ki napa servi pou amelior bann swin ek priz an sarz dan lasante piblik, ouswa ki bann anze ki lie a vieisman popilasion e kouma pou ofer bann swin meyer kalite gras a linovasion? Sa se enn de bann kestion ki finn aborde pandan sa diskision la dan Assises de la recherche et de l'innovation. Il existe à Maurice énormément de données dans le domaine de la santé que l'on peut exploiter, que l'on peut optimiser très vite pour permettre de fournir des évidences à des décisions qui doivent être prises dans le domaine de la santé. Des décisions sur des investissements de traitement ou de prévention, par exemple, des pathologies chroniques. Li inportan ki nou amenn sa bann done la ansam. Par exanp, konbien pasian pe vinn dan bann lopital toulezour, dan ki rezion zot sorti, e ki bann konplint pe gagne, pou nou konpran lasours di problem. Apart lasante, ena kat gran tematik ki finn met an avan pandan sa rankont la ki finn organize par MRIC: bann inovasion finansier konsernan lekonomi ble ek vert, ek osi sekter manifaktirie. Bann otorite pe anvi introdwir bann nouvo teknolozi ek ranfors bann lien ant lindistri ek sekter iniversite. Se enn oportinite pou nou kapav pa zis fer resers pou laresers, me fer laresers pou ki so rezilta fer enn diferans dan lavi bann dimoun. Demin pou ena enn seans spesial parlman, demin vandredi apartir 15 er, a lord dizour, laprezantasion program gouvernman 2025-2029 lor bann mezir prinsipal ek reform ki gouvernman kont met an plas. Prezidan Larepiblik, Dharambeer Gokhool, pou lir diskour program dan Sir Harilal Vaghjee Hall. Apre seremoni, pou ena enn parad lapolis dan Plas Darm e ou bizin kone ki nou pou an direk apartir 14 er 55 lor MBC pou swiv sa levennman la. E pou rann omaz a Larepiblik atraver tradisionel 21 kout kanon ki mark louvertir diskour program prezidan an sa vandredi, Port Louis Waterfront pou vibre o ritm de bann detonasion ki bann kanon fer. SMF finn fer bann repetision le 22 zanvie, donk pou pofinn sak detay de sa levennman la, e zisteman, nou pou propoz ou aster la al plonz dan listwar de sa bann masinn lager la, ki ti bann veritab sinbol de nou souverennte, e dekouver osi bann koulis de sa seremoni solanel la. Bann detay avek Pranav Biari. Sak kout kanon rezone kouma enn eko solanel dan listwar nou repiblik. Sa bann kanon Special Mobile Force la, ki abitie res trankil, pou revey zot vandredi dan Port Louis Waterfront. Zot pou tir 21 fwa pou salie prezidan kan li pou fer diskour program. Enn koutim militer ki ena enn gran signifikasion e ki nou finn pran de bann Angle. Nou ti resevwar bann kanon ki'nn servi dan Deziem Ger Mondial depi Angle an 1957. 21 kanon, se samem the highest, le maximum kanon ki nou servi a Moris. Se enn trete internasional an 1875. Vi ki prezidan ki pe al sa speech, sa program gouvernman la, e nou servi 21 kout kanon. Bann informasion lor fonksionnman sa bann kanon la e ki kalite aminision zot servi, se enn sekre ki SMF garde par sousi sekirite nasional. Operasion sa bann masinn de ger la nesesit enn savwar-fer spesialize. Premie zafer, nou bizin asire ki tou bann gun, li serviceable. Savedir, tou bann part ki tire, li cheke, tou bann zafer, li serviceable. Dezieman, bann dimoun la bizin konn tou bann drill ki bizin fer. Trwazieman, nou bizin enn bon sinkronizasion avek parad avek nou, parski nou pa ansam, dan enn distans kapav de 500, 600 met, nou fer kominikasion par radio, nou bizin sertin ki sa bann kominikasion la, li mars bien. Avek nou ena bann sekans kan nou tire, nou bizin obzerv sa 5 segonn interval la. Premie kanon tire, apre deziem kanon tire 5 segonn interval, trwa, li ale koumsa, ziska nou tir 21 kout. Sak fwa ki sa bann kanon la deplwaye, dimoun fasine. Zot pwisans inpresionan ek zot listwar intrig bann spektater ki imortaliz zot an imaz. Li enn tradision morisienn, e ou kone kan, sirtou o Champ de Mars, kan fer sa, boukou bann paran amenn zot zanfan vinn get sa, on dirait pou montre zot kouma sete oparavan e kouma le fitir va et. Dan lesiel Port Louis, sak explozion mark non selman enn tradision, me osi rapel lafors enn repiblik ini otour so bann valer. Bann sis kanon ki pou deplwaye vandredi, gardien enn leritaz, pou rezone kouma enn mesaz. Isi, listwar ek devwar zwenn avek solanite ek fierte. Nou koz diplomasi aster la, Lalzeri swet ranfors kooperasion avek Moris ek promouvwar bann lesanz expertiz ek lexperyans dan bann diferan domenn ant nou de pei. Enn deklarasion ki finn fer par lanvwaye spesial prezidan Larepiblik d'Alzeri e egalman minis alzerien lasante Abdelal Sahi ki an vizit dan Moris. Li finn rankont Premie Minis Dr Navin Ramgoolam gramatin dan Port Louis. Bann detay. Se antan ki anvwaye spesial prezidan Larepiblik Alzeri ki minis alzerien lasante, Abdelhak Sahi, finn zwenn zordi Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. Pandan zot rankont, sa de personalite finn koz lor ranforsman kooperasion ant Moris ek Lalzeri. Nous avons beaucoup de domaines qui sont variés et qui sont importants, qui vont nous permettre à la fois de profiter de l'expérience et de l'expertise de l'île Maurice, comme également l'île Maurice en tant que pays profite de l'expérience de notre pays. L'île Maurice se développe et c'est un pays, maintenant, on le considère comme un pays développé. C'est une excellente chose pour l'Afrique. Et j'ai eu donc la discussion avec le Premier ministre qui insiste également sur la coopération et le développement du continent africain. Et cela donc augure d'un avenir prospère pour les deux pays et pour le continent africain. Minis Abdelhak Sahi finn osi transmet bann meyer ve prezidan Larepiblik Alzeri a Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. Reportaz Farah Kounaye. Nou al deor aster la, kot nou pe al dan Lamerik, lakoz divan so, finn ena ankor enn insandi ki finn demare yer aswar dan lak Castaic, o nor Los Angeles, ek pe propaz a enn vites ki bien inkietan. Ena anviron 3800 ektar ki finn pran dife e enn tigit letan, ek plis ki 3800 dimoun, 31 000 dimoun, donk plis ki 31 000 dimoun finn resevwar bann lord ki zot bizin sove. Nou retourn dan Moris aster la, nou pe koz hipism. Kouma ou kone, Gambling Regulatory Authority finn anons fermtir so bann biro Horse Racing Division akot bann pouvwar pe pas anba Gambling Regulatory Board, e enn desizion ki larzman komante par bann tirfis ek bann profesionel sa sekter la, parmi ex-jockey ek komiser lekours, ek osi aktielman antrener Samraj Mahadia, li pe pans sirtou lor lavenir lindistri. Nou ekout li, li pe reponn a Ashley Sitana. Depi mi-zanvie, ek selon bann dispozision de la Gambling Regulatory Authority Act de 2007, tou bann pouvwar de la Horse Racing Division inn pas sou Gambling Regulatory Board. La HRD inn koumans so bann operasion an 2022 ek ti pe okip tou seki konsern lemond ipik. Licensing bann diferan akter a bann test antidopaz, entre autres. Apre bann resan devlopman, tou bann zafer dan sa domenn la bizin et adrese a la Gambling Regulatory Authority a la Newton Tower. Se enn desizion ki larzman komante par bann turfis ek profesionel dimond ipik. Kan nou tann dir ki pou ena enn nouvo instans, la HRD, tou lemond ete anbale parski ti pou ena enn separasion de pouvwar. Me mo kapav dir ke la HRD n'a pas été to expectation. Mo panse enn bonn desizion parski la HRD inn kout boukou larzan o gouvernman e si pou kontigne kout sa san le rezilta eskonte. Enn mezir ki kad avek bann demars bann lotorite afin restriktir sa sekter la ek redonn konfians o piblik. Lavenir bann lekours ipik ek bann atant, bann size ki fer deba. Espere ki nou gagn enn bon board de komiser, sirtou enn bon panel de andikaper. Ben, mo panse ke le nouvo board ki pou vini, nou pa kone si sa va et le Mauritius Turf Club ki va swazir le board ou la GRA, ou ils vont travailler ensemble en collaboration. Me mo expect ki nou gagn enn board tre profesionel. Pou zize, nou pou bizin atann le plan global e final ki GRA avek gouvernman pe prekonize pou lavenir de kours. Kolaborasion ant MTC ek GRA ou enn nouvel antite pou okip dosie ipik. Lavenir pou dir nou. Antouka, komite de o nivo miz an plas par gouvernman inn deza koumans so travay. Champ de Mars li an ebilision avek bann travo o nivo lapis ek a linteryer lipodrom par MTC. Lemwa de zin, li avanse an koulis pou debi lanouvel sezon. Attendons voir. Nou pran ladireksion Ferney asterla e nou bizin al rankont sa bann madam la. Ena 11 fam ki finn forme dan kiltir bio. Apre nofraz Wakashio, sa bann fam la, zot ti pe gagn zot lavi e zot finn retrouv zot san travay. Zot finn par laswit retourn dan later. Kiltir bio permet sa bann madam la nouri zot fami e osi protez anmemtan lanatir. Tou seki zot rekolte, zot fer osi, zot manz li, me osi zot vann li, kouma pou trouve dan sa reportaz ki Nitoucha Jia inn fer. Se enn rankont pou sa bann madam la sak zour. Zot diskite pou deside lazourne kouma pou deroule. Bon, se pa anba net, kouma dir, anba net. Desi fil lor fencing la. Desi fil lor fencing. Lor enn siperfisi 5000 met kare, zot kiltiv de manier bio. Rekolt la, zot partaz li ant zot, sirplis al pou lavant. Nou'nn vinn ver Ferney, nou'nn resi gagn terin avek li. Epi sa, nou'nn met sa proze la an plas pou nou fer ena enn zardin kominoter pou bann madam. Deza nou pe manz enn aliman pli sin, organik, pena okenn prodwi simik, ni erbisid, ni insektisid. Sa travay la ed mwa, kouma mo dir ou, tou le lindi, nou fer bazar kot nou. Nou ti pe bizin depans bien kas. Mwa, bann premie lagrin ki mo'nn plante, kan mo'nn fer bann premie rekolt, savedir mo'nn sote fer youpi! Ki bann legim ki ou amene depi la? Ah, isi, ena tou. La get tou, ena pipangay, ena bred tompous, bred baton blan, broem, zariko. Zot pa ti konn later avan. Aster, zot konn sa metie la lor bout zot bann ledwa. Kan nou met roksenn, par exanp, kan ou pe trouve la enn later ki pena roksenn, kan ou pe trap li, par kont, enn pwagne kot ena roksenn ladan, se mem later ki la, boudin la, li pa vinn lis, ki vedir ladan ena aerasion. Isi, ena enn zonn akot plant bann frwi. Enn parti terin servi pou kiltir bann legim. Ena osi kiltir bann plant medisinal. Les dames, donc Sandy, Sabrina, Marie-Claire, Gita, Priscilla, elles ont un historique par rapport à l'écoulement de Wakashio. Elles travaillaient dans des familles de pêcheurs par le passé et elles ont été contraintes de se diriger vers l'agriculture. Nou met bann espes ki fer lonbraz, nou met bann lespes ki atir bann zinsek pou kree enn ti lekilib ant seki nou, nou plante e seki ti finn la avan. E pou aroze dan sa peryod lasesres la, sa bann madam la finn trouv bann solision. Zot rekolte delo lapli ek se samem ki zot servi. Nou pou koz aster la nouvel letan sitiasion zeneral, ena enn divan leze ek so ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion aster la pou ena inpe niaz ki sorti depi les, li pou kapav okazionn bann avers lor les, plato santral aswar, mi kouver lezot plas. Tanperatir minimal varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Pou fer bo tan demin, pou ena bann devlopman niaz avek bann avers lokalize lor laparti wes lil ek plato santral dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou lezerman siperyer a lamwayenn ek varye ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan soufle sekter est anviron 15 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lord 2 met. Mare pou ot demin 8 er 20, li pou ba 16 er 46. Soley fini al kouse 18 er 55. Ou pou trouv soley leve demin, soley ki pou leve demin 5 er 49. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.